Caminda nos ta invita pueblo pa join un serie di cinco charla, charla informativo, pa asina aki nos por concientisa pueblo di Aruba tambe tocante salud en general y prevencion. E cinco charlanan aki ta wordo organisa door di cuatro diferente fundacion, cuatro fundacionnan cu ta uni pa e mesun causa, e causa di prevencion y concientisacion di e pueblo di Aruba: Wilhelmina Kankerfonds, Fundacion contra Cancer di Prostaat, Mary Joan Foundation y Stichting Bob Aruba. Di e manera aki nos ta uni atrobe pa demostra cu nos ta para hunto y nos t'ey pa pueblo di Aruba. E agenda ta lo siguiente: nos ta invita un y tur cordialmente pa e siguiente charla cu lo tuma luga dia 20 di september. Nos lo ta den bario di San Nicolas, na Teresita Center. Nos lo continua e siguiente charla riba dia 18 di october den bario di Santa Cruz, na MFA Santa Cruz. Na november, dia 22, nos lo ta na MFA Paradera. E siguiente aña, februari 2024, nos ta continua na MFA Noord y 20 di maart den Dakota bo lo por haya nos. Dus cada charla ta den un otro bario pa asina ey nos por yega cerca di bo. Nos ta invita bo scoge un di e charlanan, kisas esun cu ta cerca di bo cas, pa facilita y bo por join tambe e charla di manera aki. E entrada ta completamente gratis, dus no tin nada eigenlijk financieramente kinano. Nos lo zorg pa koffie y te dushi, di Smith Dorlas tambe, como un donacion, bunita colaboracion. Y tambe e localidad di MFA ta un bunita colaboracion pa e serie di charla aki. Tin tarea pa informa hende homber cu e mester tuma accion. Pa nan cuminsa tuma, sinti, scucha nan curpa cu kico ta cancer di prostaat. Nos meta ta pa yuda pa e hende homber tuma decision. Pa prome cu nan sinti algo robes, algo cu no ta bon, bishita e dokter di cas. Asina bo tin 40 aña, si bo tin familiarnan cu ta pashent di cancer prostaat, 40 aña bo mester cuminsa check. Cu 50 aña, debi cu ya e edad di cancer di prostaat a cuminsa baha. Nos tabatin di 49, di 53, 56 aña, den ultimo aña aki, varios di hende hoben, mas hoben cu tin. Normalmente, mi tin reunion cu mi urologo, Dr. Leon, anto nos ta combersa riba esey tema ey tambe. Y e ta bisa cu nan no tin un edad specifico. Anteriormente, nan ta bisa cu na 60 aña sigur bo tin. Si bo tin 74, imagina 69 aña. Kiermen cu nos mester consciente cu mas tempran bo check, mas tempran bo controla, mas tempran bo busca ayudo, e chance di gana un cancer maligno ta minimo. E hende homber ta cobarde. E tin miedo. Miedo di kico? Mi ta kere. E miedo mas grandi nan tin ta ora cu nan tin bay dokter, anto ta bisa nan cu si, e parti di sexualidad no ta funciona mas. Esey ta miedo mas grandi cu hende homber tin.